Bywam w ośrodku na ulicy Wileńskiej, gdzie po dwóch operacjach zażywam odpoczynku wspaniałego, pielęgnacji, opieki, no i przyjemności różnego rodzaju na koncertach, na pięknych i mądrych wykładach medycznych. Jednym słowem, w warunkach komfortowych, gdzie nie tylko zdrowie wraca, ale również humor, psychika wspaniale leczona również i powrót, mimo że jestem w ostatniej młodości, ale mam nadzieję, że będę nie tylko zdrowsza, gdy wrócę do domu, będę czuła się również młodsza dzięki atmosferze panującej w tym ośrodku na ulicy Wileńskiej, za co jestem bardzo wdzięczna. W ramach tej wdzięczności pragnę pani doktor, bardzo sympatycznej pani Ani i całemu personelowi, bardzo licznemu, panią pielęgniarką, panom, również rehabilitantom, na pamiątkę zostawić piosenkę, która na pewno rozbawi każde towarzystwo. Co prawda, ona poświęcona jest przede wszystkim młodym, zakochanym, ku przestrodze, zawiera dużo humoru, chociaż bohaterami jej są bardzo skromne ptaszki, gołąbki, trzy. A co się wśród nich działo? No, państwo na pewno wkrótce zorientują się, bo przecież miłość trwa wiecznie, bez względu na wiek, a więc zaczynamy. Dwa gołąbki się kochały, jeden czarny, drugi biały, a z ich miłości drwił rudy gołąb vis-a-vis. Kukuru, kukuru, rudy gołąb vis-a-vis. Zmienne serce jest kobiece, boję się, bo gdy odlecę, to się zjawi rudy gość, chcący zrobić mi na złość. Kukuru, kukuru, chcący zrobić mi na złość. I odleciał z tymi słowy, bo to gołąb był pocztowy. Ale w życiu bywa tak, na to czekał rudy ptak. Kukuru, kukuru, na to czekał rudy ptak. Wraca stary pod gołębnik, hen wysoko pod sam dębnik. Pyta żony, a to co? Skąd te rude piórka są? Ach, mój mężu, nie myśl sobie źle o jego garderobie. Wszak on ślad zostawił tu, on chciał tylko. Kukuru po cichu, kukuru, kukuru, on chciał tylko kukuru. Co nas uczy ta powiastka? Nie opuszczaj swego gniazdka, bo gdy mąż tam, a żona tu, często bywa kukuru po cichu. Kukuru, kukuru, często bywa kukuru.